Perusahaan air minum Bandarmasih memberikan kejutan pada pelanggannya di setiap rangkaian hari ulang tahunnya. Di rangkaian HUT PAM Bandarmasih ke-50 tahun 2023 ini, Dirut PAM Bandarmasih beserta rombongan mendatangi salah satu rumah pelanggan di Jalan Kuin Selatan, Gang Haji Safri, RT 13 RW 01, Banjarmasin Barat, lantaran menjadi pelanggan teladan nang membayar tepat waktu dari tanggal 1 sampai 5 saban bulannya salawas satahun. Perusahaan air minum Bandarmasih memberikan kejutan pada pelanggannya di setiap rangkaian hari ulang tahunnya. Di rangkaian hari ulang tahun PAM Bandarmasih ke-50 tahun 2023 ini, Dirut PAM Bandarmasih Yuda Ahmadi beserta rombongan mendatangi salah satu rumah pelanggan di Jalan Kuin Selatan, Gang Haji Safri, RT 13 RW 1, Banjarmasin Barat, jelang kamarian Selasa 7 Maret 2023. Kedatangan rombongan ini tentunya membuat warga di sekitar menjadi terkejut lantaran rombongan memeriksa meteran hingga keran banyu di rumah Galuh tersebut. Nah, ini di kepala pelanggan kita ada tak? Hah? Nomor rumah pian berapa? Wah, inilah. Kada sampai di situ, Galuh diminta pula untuk memperlihatkan rekening pembayaran banyunya. Galuh, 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 Galuh. Galuh tuh mamanya bahari Selatan Gang 21. 80 ribu aja, nah pian bayarnya se. Ini ibunya ini. Pajat, pajat, sini pajat. Galuh pun semakin bingung ketika Dirut PAM Bandarmasih Yuda Ahmadi pun meminta Galuh untuk datang ke kantor perusahaan banyu bersih ini pada hari Kamis tanggal 9 Maret 2023 sembari menyerahkan undangan. Karena membayar tanggal berapa, pian? Satu, dua, tiga. Tiga hari sebelumnya aja bayar jangan. Nang terakhir nih. Yang perlu dicontoh berarti buat di sini nah, artinya walaupun banyu, Sudah dipadahi ya. Banyunya kada lancar tapi dia Tetap jera, tetap bayar. Itu tanggal 5. Kalau dibayar dicabut ulangnya nah. Semalam hari apa tuh urang disegel urang situ. Ya, jadi kami Mana ngaran anu jar? Situ aja. Tapi handak urus aja, anak apa kita mendengarkan keluhan pian-pian. Makanya hari ini ulun datang khususan, nah, ini atas nama Galuh. Gila, susah. Kada salah, kada salah, kada betul. Ulun pokoknya handak mengundang pian kena, ya kan, undang Undang, Pak. Ke kantor ulun kena tanggal 9. Oh iya. Mana ini kan undangannya? Nah, kena tanggal 9. Jam? Eh, tanggal 9 kan? 9, Pak. Jam 9 pian. Jam kerja tanggal 9. Oh, mantap ih. Makanya sebelum tanggal 9, nah, ini Pak, nah, Pak Wali mengundang pian. Alhamdulillah. Ya, boleh? Ah, itu apa? Surat. Surat. Nah, siapa pian? Siapa bisa membaca? Anak Galuh diminta membacakan undangan yang telah diberikan Dirut PAM Bandarmasih Yuda Ahmadi. Betapa terkejutnya lantaran undangan tersebut berisikan bila Galuh adalah salah seorang pelanggan teladan nang membayar tepat waktu wan berhak mendapatkan undian utama sebuah sepeda motor. Penerima hadiah pelanggan teladan. Wah. Asik, mantap. Tahu lah pian sudah tadi. Ulang tahun PAM Banjarmasin ke-50. Mimpi apa tadi malam? Tahun 2023. Mimpi makan terus. Apa hadiahnya apa? Hadiahnya sepeda motor 125 cc. Vario. Vario sama ini lah kayak lain. Ini 155 kan. Apa? Vario. Ini baca. Mendapatkan apa? Mendapatkan sepeda motor. Wih. Asik, mantap. Nah, jadi Amin ya. Bila ususan nah, Jangan dijual lah, hadiah itu jangan dijual, kena. Kada, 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 kada. Dan sini aja dah. Situ kah? Oke. Sasakan ke sini. Galuh wayah ditakoni Prima TV menyatakan sangat bersyukur karena mendapatkan berkah menjelang malam nisfu Sa'ban. Galuh pun mengucapkan terima kasih atas penghargaan ini wan meminta warga untuk secara rutin pula membayar tagihan banyu tepat waktu, yaitu dari tanggal 1 sampai 5 saban bulannya. Anu, mambujurakan dah semalam lah. Nah, kilometer tah. Di mana biasanya bayar, Ladeng? Di, bisa jua di nang bayar-bayar biasa tuh. Di mana? Bisa. Di mana? Nang apa yang Bayar online. Loket? Iya, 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 di loket-loket dah. Nah, Membayarkan pian kah? Banyak, banyak, banyak. Karena parak ada sini mana? Di tiga. Oh, iya. PDAM. Oh, loket lah sini lah. Iya, iya. Banyak. Salah satu. Bayar pian sorang kah anak pian kah, Bu? Aku sorangan. Oh, iya. Maambil gajian 207.000 sebulan. Bah, dia pensiunan. Oh, iya. Arah abahnya, abahnya mati, meninggali haja lagi. Abahnya nih, Bang. Pian berarti nih, ulun jauh-jauh datang mulai PDAM ke sini nah. Handak maundang pian kena tanggal 9. Jam 9. Maret. Maret. 2023, hari Kamis lah jam 9. Ulun tunggu pian kena. Inggih, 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 inggih. Hah? Inggih. Nah, kalau kada pian datangi, kena kira-kira tentara nih. Tentara tuh anu ke lain. Ayo. Maka ke lain tuh bilanya dapatnya dua buah pulang. Asik. Bu, mungkin pesan-pesannya, Bu, ya? Nah, pesan-pesannya. Ini alhamdulillah dapat ini lah. Nah, mudah-mudahan nang jurang puasa nang anu itu tunai, nang Ramadannya tunai jua, itu haja, anak sehat, sabarataan sehat. Mungkin kesan pelanggan yang lain, Bu, sekira kawa bayar. Mudah-mudahan nang pelanggan-pelanggan tuh manggiringi aku nah bayar sungsung. Nah, iya, sudah setuju ulun. Jadi 1 sampai tanggal 5 bayar. Ulun pasti seitu, Pak. Nah, sudah. Dirut PAM Bandarmasih Yuda Ahmadi menyatakan, kejutan yang diberikan pada pelanggan-pelanggan teladan ini adalah dalam rangkaian HUT PAM Bandarmasih ke-50, yaitu dengan membayar tepat waktu dari tanggal 1 sampai 5 saban bulannya selawas setahun. Kami undi. Ya. Kebetulan tahun ini nih, ibu ini yang mendapatkan. Ngaran Acil Ramok. Eh, galuh lah. Satu wilayah ini berapa orang yang mendapat kesempatan, Pak? Jadi kalau hadiah utama nih satu, karena hadiah pertamanya ada masing-masing zona 1 sampai zona 4. Nah, ini yang hadiah utamanya aja kebetulan jatuhnya di Kuin. Kalau hadiah lainnya selain Hadiah yang lainnya pertama ini hadiah utama inilah Honda Vario 125. Kemudian hadiah yang pertama ini empat kendaraan, ya, Honda Beat ya, anu cc-nya 110. Kemudian yang lain mesin cuci, sepeda gunung 20. Nah, itu yang akan kita bagikan. Jadi mereka yang dapat kesempatan itu dalam rangka HUT-nya PD PAM Bandarmasih ini dapat hadiah. Berbagai hadiah disediakan pula di HUT perusahaan air minum Bandarmasih ke-50 nang akan diundi pada acara puncak nanti.